Niin, mul katkes video ära vahepeal, kuna mul on 15 minuutine limiit peal. Niin, mis ma vahepeal tegin, on see, et millest ma just parasjagu rääkisin, on see, et kui ta kukub ja pikeneb, mida kiirenes pikeneb ühesõnaga, ja siis ja maandudes üks frame enne maandumist võiks ta olla juba puutes maapinnaga. See on siis põhimõte, mida õpetas kes see nüüd oli? Mitte Walt Disney, vaid Warner Brothersist üks kuulsamaid animaatoreid. Et alati enne tegelikku puudet peab olema üks frame juba puutumises. Ja see on väga ekstreemne liialdamine. See ongi hea. Nii, lähme edasi. Siin peaks olema nüüd jällegi pikem. Natuke. Noh, üks jükke. Ja tegelikult ta võiks olla juba siin. Juba siin võiks olla piklik. Ja natuke keerutatud niipidi. Nii. Siin on teile lapik. Ja vastu seina. Okei, siin peaks tegelikult olema veel piklik. Et nagu näha, tuleb siin päris palju keyframe lihtsalt sellepärast, et kuidagi peab neid animeerima. Et vahel peab tõesti minema nagu frame-frame'i haaval liigutama asju. Et nii, nüüd siin on jälle piklik. Üsnagi. Ja siin on juba plats maas. Ehk siis siin on temp. Maas. Ja üks frame enne seda teeme jälle ta hästi piklikuks. No nüüd ta võiks juba olla puutes ka. Nii. Ja siin ta liigub valesti, eks ole? Ta liigub natuke nagu küljega. Ta peaks olema ikka umbes niimoodi. Tum. Ja siin ma näen, et Z-i location on valesti läinud kuskil. Paneme homiga paika, vaatame, kus kohas näed. Siin on mingid ilge palju jama täis. Kustutame kõik selle ära. Ah, vabandust, see on kõik õige. Mul tuli meeldi, et ma pean ju siin tegin käsitsi. Nii. Wop. Noh, hea küll, aga mul ei olegi tegelikult vaja hetkel teha rohkem. Siin ta läheb liiga järsult alla, ma lükkaksin lihtsalt seda edasi. Niimoodi. Põhimõtteliselt niimoodi võib täiesti olla. Minul ei ole detailsemaks seda vaja panna. Ja nüüd ongi olemas. Pomp, pomp. Ühe asja ma olen ära unustanud. Siin. Kui ta põrkab siia, siis ta peaks olema siin frame'il ka piklik. Piklik ja vastu seina. Natuke rohkem. Nii. Ja siit ära tõugates võiks ta olla ka piklikum. Nii. Ja siin vähem piklikum. Et ta siis frame enne on alati ekstreemsuses. Mop. Mop. Nii, aga valmis. Väike lisa siis. Selle põhimõte nimi on squash and stretching, kelles eesti keeles on see kokku surumine ja venitamine, ja see on ainult multikad, see on mingi reaalne element otseselt ei ole, et seda ma ei kasutaks näiteks kui mingi Flubber näiteks, eks ole, mis on reaalne film ikkagi. Siis, noh, seal võibolla see ei kasutaks, aga see ühesõnaga reaalses maailmas sellist asja eksisteeri. Ometi näha, et filmides kasutatakse ebareaalsed asju vahel, et tuua välja reaalset just. Ja inimesed seda tähele pane muidugi, aga teadlikult kasutatakse selliseid võtteid. Aga jällegi blender.org.ee oleme foorumi teinud Blender inimestele. Väga aktiivne see
võib-olla ei ole võrreldes maailma ingliskeelsete foorumitega, aga see oli igastahes on päris lõbus omasugustega rääkida. Ja edaspidi kavatsema veel animeerida või tutoriale teha animatsioonist. Järgmiseks tuleb walk cycle tegemine, ehk siis paneme inimese kõndima. Kasutame valmis tehtud riigi ja need tutoriale tuleb umbes 5-6-7 tükki kõik kokku. Et eks siis vaadake ja oodake ja õpime koos animeerima. Eestis teatavasti 3D inimesed, kui üldse on 3D-d oskab, siis on tavaliselt ikkagi modelleerija ja animeerimist väga keegi oska. Seega, see, mis me siin õpime, on väga hea. Kusjuures Blenderis animeerimine kõige lihtsam, ma oskan kasutada Majat ja Maxi ja ma leian, et siin on see ikka väga mugavaks tehtud. Et kui Majas Maxis saab ka tegelikult väga hästi tehtud, kui sa tead neid kõiki nuppe ja asju, aga siin on ikkagi kõvasti intuitiivsem ja lihtsam see asi. Aga järgmise korrani.